Orulimi rw'omukikaali nka buli kiro Omukama tabaza nk'abantu be Abanyoro. Ebigambo by'Omukama byawukanira kimu ha by'Abanyoro. Obu aba ajwaire embugo, tibazeeta embugo, baitu ziba engaaju, engaaju z'Omukama. Omu kikaali amaju bageeta ebibira kandi amacumu bageeta ensembukyo. Omukama obu arwaara bakweta kusaasa, amakuru eirwaaro niyo ensaaso. Omukama tahutaara kandi tahyooka, bakweta kwetenera. Omukama okufa kwe bakweta kutuuza, amakuru obu ogamba Omukama afiire, omanyisa Omukama atuulize. Omukama obu abyama na mukazi we omugo, kuba kucwa amagita mu rulimi rwaitu orw'Abanyoro, baitu we omu ngamba ye ey'omu kikaali kuba kwogya orubango. Mukama abampeere omugisa, leka tutandikire aho omu kacweka akandi ak'okumanya orulimi orw'omu kikaali. Nsigaire Basaija Mpungu, Kitara TV. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.